kepiting. Kepiting. Bet, kepiting, bet. Tuh. Nih kepiting. Nih loh. Tuh kepiting. Yang sembunyi. Ini. Memang dimakan ya, yummy ya. Ini apa sih? Iya kak. Bukan. Ular sanca. Halo kura-kura, itu hidup loh itu. Tuh. Halo kura-kura. Nah itu kepalanya goyang-goyang. Tapi nggak ada. Oh ini ada tapi mati. Ada frog. Kaca. Yo mati Frog. ini. Frog. Iya. Difoto. Tidur kali agak jauh. Kok ikat tidur kayak Tidur. Nggak mati. Mana? Itu loh. hampir semua ikannya. Tidur. Itu ikan apa? Lele. Itu. Lihat dulu. Dekat di situ tuh Tapi sih makannya serang. Ini makannya iso apa itu makanan anjing juga bisa ini. itu ular tuh. Ular. Itu ular tuh. Ular mau jadi jangan ditok-tok. Ular Cincila. Dora tuh punya cincin namanya. Ini loh kelengkeng bentuk gitu loh ya. Kayak punya ular tuh cuma seminggu sekali dikasih makanan. Kayak diatur itu loh. Ini berisik ini. Apa ini? Amerika. Ini loh di Kanada, Pak. Makan Jawa ini loh. Ini coklat bukan satu. Ini kayak karpet deh. Afrika, ini dari Afrika. Ini Amerika. Amerika Selatan. Ini dideketin langsung diem. Diem gara-gara takut paling. Enggak, kan dia ini tak pengen dilihat kali. Aku gak dilihat. Woi, Difoto. Sudah. Ini kono sih gak elek ya. Pilihan. kecil ya? Ini suaranya berisik ini. Cerewet ini, burung kecil itu loh.
Iki. Pilihan ini burungnya ya. Afrika, dari India, Australia. Ini nggak dijual ya? Enggak. Tunggu. Iya. Ya sini, Kapet sini. Sana. Ya, dekat burung. Kamu ingat nggak dulu pernah naik itu? Tunggu. Yes. Ya, sana ya. Si. Ini kayak burungnya Robert nih. Robert. Oh, Candi Borobudur iki. Candi Borobudur. Wes, aku ke situ, woi. Kenapa? Udah enggak apa-apa. Enggak apa-apa, Fani. Mau ke sana. Udah ke sana aja ke sana. Enggak apa-apa. Ya sini mau lihat. Sini, Bet. Pipis. Enggak. Cepet ya tempatnya ya. Bapak suka di sini. Iya. Burung, masih makan. Yang ya sana. Ya kasih. Ya, nih.